Мӕскуыйаг уынджы 40 ӕстӕм хӕдзары цӕрджытӕ та тӕрсынц къӕвдатӕй. Адӕм хъаст кӕнынц, сӕ цартӕй кӕй тӕдзы, ууыл. Ахӕм уавӕрты ныр ӕхсӕз азӕй фылдӕр цӕрынц. Алыхатт дӕр къӕвда куы фӕуары, уӕд сӕ бахъӕуы тӕдзынджыты бынмӕ ведратӕ ӕмӕ ӕндӕр алыхуызон мигӕнӕнтӕ ӕвӕрын. Сӕ бынмӕ чи цӕры, уыдоны сӕ доны цыхцырджыты бын фӕкӕнын нӕ фӕнды. Сӕхи фатеры кой сӕм нал вӕййы. Цалцӕг кӕнынӕй зӕгъынц, пайда нӕ уыдзӕн, бирӕ нӕ фӕлӕудзӕн. Фӕлӕ уый дӕр цӕрджыты стырдӕр сӕрниз нӕу. Тынгдӕр мӕт кӕнынц, уарыны фӕстӕ цы уавӕртӕ сывзӕрд, ууыл. Санитарон домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕттынц, къултӕ ӕмбийынц ӕмӕ сыл хъуына схӕцы. Хӕдзары цӕрджытӕй иу, Бдайциаты Виталийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма йӕ фатермӕ эпидемиологон службӕйы кусджыты дӕр ӕрбахуыдта. Специалистты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ фатер ӕдасдзинады ӕмбӕлгӕ домӕнтӕн дзуапп нӕ дӕтты. Мӕнӕ ацы проблемӕ уже у авд азы дӕргъы ӕмӕ никуыд никуыд решаться кӕны. Ну, уже кӕдӕм нӕ обратиться скодтон, кӕдӕм нӕ бацыдтӕн, уый ахӕм нӕй. Прокуратурӕ райдай, горжилнадзорӕй райдай, домоуправляющий компани, на администраци города Владикавказ, уырдӕм дӕр бацыдтӕн ӕмӕ никуыд решаться кӕны ацы проблемӕ. Алыг кӕныныл архайдтой мӕй размӕ. Ацы хӕдзар ис компани «Комфорт-ы бӕрны. Кусджытӕ сын сӕ хӕдзары сӕр ногӕй бамбӕрзтой, фӕлӕ цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый ницы ӕххуыс фӕци. Дон сыл куыд тагъд, афтӕ дарддӕр дӕр лӕдӕрсы. Мах аныхас кодтам хӕдзары разамындӕттӕг компанийы директоримӕ. Уый цӕрджыты хъуыдыимӕ разы нӕу. Цӕуыннӕ, уый радзурынӕй дӕр нын зӕрдӕ бавӕрдта. Цы дзуапп нын ратдзӕн, уыимӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм нӕ радон программӕйы изӕр авд сахатыл.